Пӗлтӗр кӑрлач уйӑхӗн вӗҫӗнче республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев халӑх пуҫарӑвӗ ҫинчен калакан хушу кӑларчӗ. Тӑвай районӗнче пурӑнакансем ҫак программӑна хапӑлласах йышӑнчӗҫ. Вӗсем пӗлтӗр тӑватӑ проект хатӗрленӗ. Виҫҫӗшӗ ача сачӗсене юсассипе ҫыхӑннӑ. Тӑрмӑш, Мучар, Енӗш Нӑрваш ялӗсенче паян ачасем ҫӗнетнӗ ҫуртсене ҫӳреҫҫӗ. Енӗш Нӑрвашри ача садне 30 ҫул каялла хӑпартса лартнӑ. Ҫак таранччен унта пӗрре те тӗплӗ юсав иртмен. Ҫывӑх вӑхӑтра ку ҫуртра пӑчкӑ-пуртӑ сасси илтӗнмесен ҫурт юхӑнсах каяссине палӑртать ял ҫынни. Халӑх пуҫарӑвӗпе ирттермелли ӗҫсене пӑхса тухнӑ чухне вӗсем ача садне юсассине мала кӑлармаллине палӑртаҫҫӗ. Ял халӑхӗ активлӑ хутшӑнчӗ. Ял халӑхӗнчен тата усламҫӑсенчен пуҫтартӑмӑр 241 пин тенкӗ. 155 пин пачӗ пире район, ытти укҫине пӗтӗмпех пачӗ ял хуҫалӑх министерстви. Тухрӑм хамӑр Тӑвай районӗн ентешлӗхне, ун пуҫлӑхӗ Никитин Николай Васильевич пире поддержать турӗ. Вара конференци пуҫтарнӑ чух эп карӑмшӑн та выступать тӑврӑм, пулӑшу ыйтса ӗнтӗ. Вара ҫавӑнтан та пире пулӑшу килчӗ. Хамӑр тӑрӑхран, хамӑр ялтан тухнӑ предприниматель пире 40 пин куҫарса пачӗ ҫак ӗҫсене пурнӑҫлама. Хамӑр районтан тепӗр пирӗн ял ҫынни те мар вӑл, мӗн килӗшрӗ мана, вӑл визиткине пачӗ мана, тепӗр виҫ кунтанах тепӗр 50 пин куҫарса пачӗ ҫак садике юсав ӗҫӗсем тума. Ялта лавкка тытакансем нумай, вӗсем те аякра тӑрса юлманнине палӑртать Роман Артемьевич. Владимир Софронов усламҫӑран укҫа ыйтсан вӑл тӳрех пулӑшма хатӗр пулнине пӗлтерет. Эпир предпринимательсем хамӑр май вӑй ҫитнӗ таран пулӑшма тӑрӑшатпӑр. Ялта сахал предприниматель мар тесе каламалла пирӗн нумай. Пирӗн вӑхӑтра садик пулайман, пирӗн ачасем садике ҫӳренӗ. Ҫамрӑк ачасене ҫӳреме кӑмӑллӑ пултӑр, ӑшӑ пултӑр, лайӑх. Вот самое главное, ӑшшипе лайӑххи удобство пултӑр тесе каламалла ӗнтӗ. Вот ҫавӑнпа эпир ача ҫамрӑксене, ачасене пулӑшасшӑн. 2 миллион тенкӗ ытларах укҫапа нумай ӗҫ туса ирттернӗ. Шыв пӑрӑхӗсене, канализаци пӑрӑхӗсене, отоплени пӑрӑхӗсене улӑштарма пултартӑмӑр. Кантӑк чӳречесене улӑштартӑмӑр, группӑсем хушшинче алӑксене, урамран кӗмелли алӑксене улӑштартӑмӑр. Ҫак программӑна пула эпир халӗ ӗҫлетпӗр ӗнтӗ ӑшӑ та ҫутӑ группӑсенче. Воспитательсене, ачасене пӗлӳ пама ним те мешетлемест. Аукцион ирттерсен укҫа перекетленни тата тепӗр проект хатӗрлесе ҫивӗччине юсама май панӑ. Халӑх пуҫарӑвӗ ҫинчен калакан программӑпа ӗҫлеме тухӑҫлине Енӗш Нӑрвашсем пекех ытти ял тӑрӑхӗнче пурӑнакансем те тӳрех туйса илеҫҫӗ. Тӑвай районӗнче кӑҫал ку енпе тата ултӑ ӗҫ пурнӑҫланӑ. Тӑрмӑш ял поселенинче Латышево ялӗнче тата Тӑрмӑш ялӗнчи масарсене йӗри-тавра огражденисене веҫ ҫӗнӗрен турӗҫ. Унсӑр пуҫне Тӑвайӗнче пирӗн хоккей коробки пулман, ҫӗнӗрен хоккей коробки турӗҫ. Кун хакӗ ӗнтӗ миллион ҫур тӑрать. Ҫавӑн пекех Тӑвай ял поселенинче, Вӑрманхӗрри ялӗнче, спортзал тӑрринче веҫ юхса ларнӑ пулнӑ та тӑррине веҫ ҫӗнӗрен ремонт турӗҫ. Ентӗрҫ ял халӑхӗ те масар тавра карта тытмалла тесе йышӑннӑ. Пуянкассинче вара Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче пуҫ хунисене асӑнса палӑк уҫнӑ. Кӑҫалхи чи пӗлтерӗшлӗ проектсенчен пӗри – Ҫӗнҫырма ялӗнче ҫӗнӗ клуб тума пуҫлани. Кунта раштав уйӑхӗнче ӗҫсем вӗҫленмелле. Ҫӗнӗ ҫула ҫӗнҫырмасем ҫӗнӗ клубра кӗтсе илме палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Валерий Резюков.